cafecito, que llueve. La tormenta Santa Rosa, dale, vamos. Vamos. Pensando que hago y si lo que quise ser lo fui. Es que me siento cansado y pienso cuánto más me queda por vivir. Es que todo lo que hago lo hice y lo que quise ser no fui. Creo pensar que por ser defraudado hoy bajaré los brazos. No creo en la gente. Siempre camino al costado por esto que hago y los que dicen que sí. Sé que el camino es más largo y sé que dejaré de verte. Cuando la luz del ocaso me cegue los pasos, pararé al costado. La voz del camino de lejos me grita y seguir. Levántate y seguir hasta la victoria siempre. Hasta la victoria siempre. Siempre busqué los caminos, pasé noches en velas, desafié al destino. Será lo que sos, muy preso de vos y de lo que fingiste. Si todo lo que hice lo hago, seguiré siendo lo que soy. Como buen argentino, manija de rock, fútbol, che y vino. Gritar hasta que escuchen hasta la victoria siempre. Hasta la victoria siempre. Efectivamente, a través de su lucha sostenida, llena de sacrificio, que demanda velocidades enormes, que demanda incluso años, pero que a través de todo eso se puede llegar a la victoria.
Ahí está, bien. Ahí está, vamos, ahí está. Vamos al último, Barullo. Dale, dale. ¿Cómo te pide, llamas? pide. ¿Cómo te llamas? Está cansado ya. ¿De qué barrio sos? Isabel, ¿De qué cuadro sos? Platense. ¿En dónde jugás? Platense Futsal, Platense Cancha 11 y Platense Babi. ¿Vas a la cancha? Sí. ¿A qué tribuna vas? A la Popular. ¿Con quién vas? Con Marcelo Tirrey y mi papá Antonio Cifre. ¿Y con quién más? ¿Lautaro? ¿No va con Lautaro, Gastón? Con Lautaro, el hijo de Marcelo Tirrey. Con Gastón, ¿Y qué hacemos en la cancha? alentamos. ¿A quién? A Platense. ¿Para quién es? ¿Para quién es? Mandá un saludito. Este saludo es para Antonio. Esa, papito. Gracias, A ver. a tu lado.